Bonjour, Hol Hol Challenge numéro 16. C'est le numéro choc, numéro de l'impensable scénario qui survient au 16e jour. C'est quoi au fait? C'est à découvrir dans ce numéro. La cadence de cette formation accélérée et adaptée aux besoins de notre série de télé-réalité redouble d'intensité. Alors nos candidats sont tous soumis à la pression. La question, quelles seront leurs réactions face à cette pression? Le programme de cette 16e journée débute par un cours en salle d'études. Ces interminables cours en tout genre parce que le futur soldat doit tout apprendre. Aujourd'hui, nos amis de Hol Hol vont apprendre à secourir un blessé sur le terrain. Comment agir devant un blessé? Quels sont les premiers gestes? Ou tout simplement, comment le transporter? C'est l'objet du cours du caporal-chef Ahmed Ali Moussa. Écoutez bien. On écoute bien, on regarde le tableau. Donc là, on va voir un cours sécurisme, chapitre numéro 1. Il parle du relève d'un blessé et installation et transport d'un blessé. Donc on va voir sur le cours et on pratique à la fin. Donc le relève, c'est-à-dire quelque chose qu'on relève. Ici, on parle de la personne d'un blessé. Donc, le relève et installation, on doit l'installer où le blessé? Sur le... Si c'est possible que tu aies le matériel, c'est-à-dire sur le brancard. Si jamais que tu n'as pas le matériel, comment on doit le porter? Il y a un moyen pour que on peut le porter sur le dos. C'est ça. Donc le transport d'un blessé, toujours, c'est très important. La généralité. Un sauveteur isolé ne doit pas procéder au déplacement et à la manipulation d'un blessé, sauf en cas de nécessité absolue. C'est-à-dire, si jamais que la personne blessée et qu'il a mal à la colonne vertébrale, on ne bouge pas cette personne, on le laisse sur place. Donc, pour le mettre à l'abri de quoi? Par exemple, de l'ennemi et des intempéries et des véhicules qui risqueraient de l'écraser si jamais qu'il a eu l'accident sur la route. Donc, le relève et le transport d'un blessé représentent l'ensemble des actions. Là, on va voir, vous avez des images claires. Ici, c'est le commandement du brancardage. Le commandement du brancardage, il y a un chef, c'est une équipe qui porte le brancard. On va voir sur le terrain pratiquement. Il y a un chef qui commande cette équipe. Si tu n'as pas le matériel, ici tu as tout complet, tu as un brancard et 3 personnes. Ici tu n'as rien, tu es tout seul. Tu n'as pas de brancard. Qu'est-ce qu'ils font ici? Le victime, si il est inconscient. Maintenant, on va sortir devant la salle, on va pratiquer ce qu'on a vu sur le commandement de brancardage. Voilà. Et après, on va passer pour le dégagement d'urgence. Ensemble, les carreaux. Nous sommes comme bon. Au point. Bien rassemblé. Stagiaire rassemblé. Un chef. Au commandement. On peut. On a vu le cours, non? Cours Kawal Arkima. Donc on va voir les pratiques. On a vu le cours, non? Cours Kawal Arkima. Donc on va voir les pratiques. Brancard Korte Salon Froyan et tout ça. On va voir comment on ouvre le brancard parce que brancard pliante. Donc c'est après qu'on va voir le commandement de brancardage. Je suis avec vous. J'avais 3 sauveteurs volontaires. Donc on le prend comme ça. Voilà. Il faut bien serrer. Donc tu tournes comme ça après et tu le mets fixé. Donc le brancard maintenant il est bien fixé.
Donc sinon, tu ne peux pas porter le blessé sur les brancards. Donc, un volontaire blessé, un blessé, c'est toi par exemple, je sais. 3 volontaires, sors. Les 3 c'est bon. C'est moi le chef d'équipe. Tu te mets là-bas. L'autre, mettez-vous là-bas. Voilà. Le chef. Change. Voilà. Je suis là. Donc c'est moi qui vous commande. Avance-toi. Avance. Donc maintenant on est debout. On est debout. Voilà notre blessé. Donc on va s'asseoir pour prendre les blessés. Sauveteur, êtes-vous prêts? Prêt. Tout le monde, une fois. Les sauveteurs, êtes-vous prêts? Prêt. Attention pour porter. Porter. C'est en commandement qu'on peut bouger, hein? Personne ne bouge. Attention pour aller. C'est bon. À gauche. Voilà. Droite. Voilà. Même pied. Toujours en commandement qu'on peut de poser les malades. Donc, halte. On s'arrête. Attention. Les sauveteurs, êtes-vous prêts? Prêt. Attention pour poser. Poser. Une fois. À la fois. Voilà, on est venu à l'infirmerie, on a posé les blessés. Aucune pas de là. Ils sont Ouais, il n'y a rien. Les sauveteurs, êtes-vous prêts? Prêt. Attention pour lever. Lever. Je me lève. Attention pour marcher. On marche. Gauche. Droite. Voilà. On regarde. Devant. Faut pas qu'ils bougent les brancards. Halte. Les sauveteurs, attention pour poser. Posez tout doucement. Voilà. On est venu à l'infirmerie, on a posé le malade. Garde-feu à la disposition des caporales ce matin. On commence. Du secourisme, on en aura besoin durant cette journée. En effet, dans le groupe et principalement dans l'équipe Alpha, rien ne va plus, alors qu'en apparence, tout est normal. Z et Yacine montent au créneau et mènent toutes les discussions. Le reste du groupe est autour d'eux. Après le déjeuner,
le groupe se dirige vers la chambre et tout commence par la petite bousculade sans gravité. En effet, une fois rentré dans la chambre, c'est l'affrontement à coups de poing entre Yacine et Zed. Le reste du groupe aura du mal à les séparer. C'est alors que nous rangeons notre matériel que nous apprenons la nouvelle. Le groupe a en effet donné l'alerte et le caporal Moulid a rétabli l'ordre dans la chambre. Le caporal est hors de lui. Ce qui est arrivé ne se passe pas entre soldats. ومعان والله والله ومعان أريد من كذا نقول قش سامح ها سيروس سيرو شو هذا الفلسطيني أنا في قدوم هو ديز ما تنا حرسنا ما تنا حرسنا الله تنا حرسنا خلاص وصعنا والله وصعنا أنا الله تنا حرسنا ما بحس جالسين الله تنا سكوا حرسنا يعني مسكوا حرسنا بس كربان خلاص أريد زين مقصر هو وانجلي أريد وانجلي بس أنا أقول لك في كور سنة ما يبغى كشوف يصير واحد لو جدا مهنا ما يبغى يقول ملي كمان بوكس ما يبغى كشوف ما في قدر بيانو ما يبغى كشوف رجل دجال رجل صار ما كان كده بيني ما رجل صار ما رجل أساس ما لا بيني ما يبغى كشوف أساس ما لا يا رجل وش قال يا زين وش قال ما شاء الله يقول تدري بلا كم ميتا وين سهي وين سهي جحدات كيسان مسكها هي لكن Après les soins, les deux quittent l'infirmerie de la garnison. Nous les suivons, alors que va-t-il se passer? Personne ne nous répond, tellement telle chose est grave. Il ne reste plus qu'à les suivre. Je me renseigne toutefois chez l'officier de permanence. C'est la mise aux arrêts, autrement dit la prison pour tous les deux. Mais c'est d'abord la fouille réglementaire. En effet, ils ne doivent porter aucun objet tranchant en entrant dans la cellule. Le règlement est strict sur ce plan et observé à la lettre. Alors c'est la fouille. Le caporal Moulid s'en charge. Z est pris en flagrant délit. Il porte un briquet et une cigarette dans ses chaussettes. Ils entrent tous les deux dans la même geôle. دقان بدن طبعا إن بدن بان دوري إن بدن بان نسكاي وحنا لهاتي dans un camp militaire faut pas se battre plusieurs fois ay wax kaste waa ma dulqaatay markaan anigu civil ka ahaa qofkan laba kelmadood aan wada wadaagsan jamais j'attendais pas la troisième nuit mais l'armée c'est la discipline c'est ça que j'essayais de faire pourquoi tu as choisi l'armée j'essayais de faire c'est ça que j'essayais de faire malade l'armée ganta محانا كوان Parce qu'il m'a acheté, c'est pas la première fois qu'il m'a acheté. Mais parce que comment parce que l'équipe que l'on a donné que sanctionner ici. Non, mais je regarde mon geste, mais laquelle Section collective, il n'y a pas de graffe. Est-ce qu'on a pas de graffe? Oui, je regarde pas le fait que je me suis battu avec lui. Je regarde le fait que mes amis, ils payent ma machin. Alors qu'un autre, ياسين علي عبدو وانا ويا اريد رجال انا قصه كما ده أري لبهاي مي أتذكر بهانا لبهاي بنشون نمن نتامه توعدي نهرسي معتها ويشار تومه تلبها بهانا هاي لكلا شدبوس التبسنو جرادي يخ تحكمه تنجرادي كل بهته توعدي شدبوسو تبسن
بيدكروك هيتما قصوا حكمه يا مراي سيحانه هني وعدي بيدكروك سيحانه هاي أكبهانه هاي شدوس قبل هنا شدوسو عدد كنها أمي كوحن قليني آري وحلو قليه بنيشون ويان دتك لبض قف سلاسي ويان لبض قف مركز سلاسي بريمير فواجا آريدي وحلو قلي آري ويان آريد رجال أمي كويس لاين ويس درين لبض قف ميد كل ميد بانكو حرني شامبور قميد بانكو حرني شامبور كلاميد بانكو حرني وعليد ويان وسرجو جيا ما فريسان كريو بيها لوجو شبيا مركز دوا بنيشون ويان وحصلوا قليو ولا قفلوا لي بقى وحالو قلي واساوي إلا أنت الدشاف كي وحري بدكرو وأنت صدق عشان نقطة ما فرع عشان نقطة وشاف كحران تهاي مركز شاف سيدايلا ولا سيديني مالتنا أو نملي ماتي أو يا نورمالك تنمي عسكر الدلا جنو كقريبا هو عنا عندنا تاي يتم يرجعنا ديفرون دراكي ماتيني ما جو بارو كماتيني يتم في ماني يتم يرجعنا أو يا أكلي نبله نمي جالسين كزيدي يتلقتومي نبلهي قباكي قبه يوميني تنمي أرمي هدلا نهارك دبي دي فورماسيون يوعكني ورسي تمير جاي مكابي تدملونوي كل يسين نعمل كنك له يتمير جانا يامينه وعنا كني أكلي ياسين كزت تومي سكتي تو عنا أهم بيسوه لأنه نهارك بيني كنامنا بينيشون من نكنامنا كنهارتا سارة عارف كم بينا عارف كأنما c'est une chambre d'isolement isolée كنامنا بوكلي pendant plusieurs jours 8 jours 10 jours isolé adu 8 jours taqué 10 jours taqué 20 jours taqué isolement كهانما بنادانتي on le prive de liberté تو عنا كني بنادانت وكلي isolé كابنا نوعنا وكلي فكرة أهنكي كحولبي يسحب جاب كني جابله أحد كهك حمي يسعمل كني جابله أي ما بغى ملا أك حلوم يبله هو عكني يفكره اللي أدلا ويزولمون كلا بنا كلي يفكره إبابنا ما أمرنا تيبله بنادم تو أرجونا معها بنادم تو يبين مه إبابنا يبله هو ميكي لسان كتاكي متوقع عشر كراكي عقتك مراعة أو هيك بعيني لسنا يبعيني أكلي كونيرو سجينه كونيرو كن حلوس نسونه كونيرو كن حلوس كلا إن كبر الذين نكودري سنا إن كبر كن الذين سنكودري لما هتار كن نميتنا معنا كني يمعني نسجينه تلوك ديجرك نسجينه نجاي نسجينه ديجا كونيرو كيدك مقبوس تكين إن كايرو كن تسوقته خلاص هاي هو كونيرو إن كيس لينهم ما هو نصار كن نميتنا معنا كني نجاي نسجينه ils ont compris يفهمني أهم أمعوا تجوبلني أهد كن بحتم كن عيب كدي جوبلني هو كدري أيسا أكسبتونو كني كي معنا كني خلاص أيسا نبله نفهمه أيسا أبا عسكر الدلا أبا أمعوا نبله كل مي بنانتي أبوك كونفرتاي حي إلا كدو يومنا ما كان تكتري بيكتير عيد ياسين مدمن بيكتيه ياسين كذا اللي سلونه إن شاء الله هدور لي شنو يجي تحضر لي هنا بروبلم مالي ومدمك بيكتيه زاد كاك زاد يومي وعنا مدمك والله بدنا مش مسنين أو عندنا برضه بحين وسكتي ولو لي تاريخ مش جناي إنت قبلنا أحكي نيمي كنا تاريخ مش جنو أول لكن حاجة ده بشهر قدام لا ساكوي دكتورتك معلمتك همانتك كاد مقول كبرسيني هين كورنا كان عليه كاد بريسيون كي هو استرس دنيا حتى يي كله عنا كني بروبلم اللي نمي دبي ورباحنا يوعنا ورين كحمل ملي وعكني دبلي ما جو بروبلماتن أمر حنيني ورسي ياميني أدا شمرد دل ياميني أفل ياميني ما قوم تكى وهدبي وكور de temps formation اللي كرامنا وري كل مبرتا يفهمني طول تلين يفهمني آخره عسكري يكني نجاي كحنا أورجانيزي يكني ديسبليني يكني وعنا وزاد كي ياسيني أو ودبيك سكته أو يمعنو نجاينيني أو ديسبليني كنيني وهو عبء أمعوا يبليني أمر حين أمعوا يتيبليني أو نجايني مولتنا كانوا أدت كه ساكنا هو أريكن ساكنا محي كنا رح نقدما ولبس كان سراكين جوي كني كلا هنا كسر كينتا أم بوصل كينت حبانا لكن كيف تشيل نجا كيف تشيل يي أها أرمي هذلا كله عنا أرمي وسوي تبي تمهين ناي سأربي دماغ سكته أهم كينكيه
à partir d'expérience أهم كي كعبيني مي بنادنتي ما قلنا لني نعبط يعني بنادنتو أكي بهانا ما كله عنا كني عن ديسبلين به بيني بنادنتو نعبط يعني بهانا هو عنا كني فويه كاكا بهانا ما ويا دويه كاكا وقتنا ما سي جامي نعم ما قمتني نهركا أريك الدلا سيجارة عبيك تكتنا بكي كافويا بنا كادنا ما هكا بنادنتي تكتنا قبض لقرا هاي سويسيد كي ونحترم أبو دودا يسبيا كان تكين نعبو تام بنادنتوي بتكتنا قبض لقرا وكلي نعبي مقوم كوبا هاي سويسيد كوبا هنتكي وكادنا كله كيان بنادنتوي كله خلصيني كادنا دوما كادنا رمي هدلا أنا نحترم مقوم تكي tentative de suicide qui m'a gardé ou كودري ماتريني شيب دبوست يعني وكلي وكل سنتني donc le كان وقتنا suivi كان ومريني هم même temps son adalé مي وعكني tentative de suicide ما gardé كي ومري ويبرني حتى مري صار رايز قد احسن وكان حتى مر هاي بارسكي نعبد سجاني مسبتها بين كلا وصنو فرق بينهم هناي وكودري اما فويه كان كهوانا ما وسبتها. Vous avez pu suivre dans les numéros précédents les emblèmes de l'armée, les anciens emblèmes, les emblèmes de... Voilà. Vous avez pu suivre dans les numéros précédents les emblèmes d'anciens corps de l'armée, en l'occurrence le RCI et le GCF, qui ont fait leur temps. Ce soir, pour la clôture de ce 16e numéro, nous avons choisi la garde républicaine, un jeune corps qui fait partie, attention, de l'armée. Pour ce qui est de Hol Hol Challenge, nous l'avons dit en début de ce numéro, journée de l'impensable, elle l'a été. Rien de tel, d'une telle violence n'était prévisible, même si on sourdine, on se taquinait, histoire de dire oui, je suis plus fort que toi, mais rien de tel. Ici, tout le monde est abasourdi. Même moi, je le suis. Le reste du groupe aussi. Alors, on se pose la question de ce que sera la suite de Hol Hol Challenge. Pour en savoir plus, nous vous donnons rendez-vous demain pour suivre les aventures, ou plutôt les mésaventures de Yassine et de Zed. ونلقوا معبر سنيكنا أحاجدنا بحبام نتحلته سلامتاي معكم. كدانهي adiga hadantaanahay